Côte d'Ivoire, Abidjan, Trècheville, le samedi 3 août 2024, s'est tenue la grande finale du concours Rennes à Oulaba d'Afrique, Côte d'Ivoire, édition 2024. Mademoiselle Kouachi Aporut, candidate représentant le Bélier et Yakro, est la nouvelle reine à Oulaba d'Afrique, Côte d'Ivoire, pour cette édition 2024 à l'issue de cette grande finale. Le concours Reine à Oulaba, Côte d'Ivoire, ne se limite pas à la recherche de la beauté extérieure de la femme. Il incarne un symbole fort de l'estime de soi, de la résilience et de l'excellence des femmes africaines en général et de la femme ivoirienne en particulier. À travers ce concours, nous assistons à une mise en lumière de la grâce et de l'élégance des femmes africaines, de l'intellect des candidats techniques, mais également de leur passion pour le progrès social et surtout de leurs engagements envers leur communauté. Au nom donc de Madame Lundi Ouattara, je vous souhaite de passer une très belle soirée. Je suis Geneviève Daon, je suis la présidente exécutive du concours Reine à Oulaba d'Afrique, session Côte d'Ivoire. Oui, c'est le grand jour, ça s'est bien passé. Je voudrais d'abord dire merci à la première dame, Madame Dominique Ouattara, notre marraine institutionnelle, qui nous soutient depuis des années. Et aujourd'hui, je rends gloire et je dis merci à mes ancêtres, au Dieu créateur, parce qu'il, durant toutes les présélections, ils m'ont soutenu, ils étaient là à mes côtés, ils me guidaient, ils m'éclairaient. Vraiment, je suis heureuse parce qu'aujourd'hui, à cette finale, tout le monde est content. Nous avons regardé un beau spectacle et les gens sont heureux. Les gens sont venus nombreux de partout. Et jusqu'à aujourd'hui, beaucoup de communes et beaucoup de régions demandent à nous rejoindre, justement parce que nous sommes des professionnels. Nous avons eu 20 candidats et nous avons eu des candidats venant des régions et des communes. Et on espère que l'année prochaine, nous allons faire plus que ça. En Oulaba 2024, est la candidate numéro 9, la reine en Oulaba 2024.